vida, que viva el amor, que viva Keiner Áviles, que es el mejor. Keiner del Seba, él me enseñó a tocar, gracias. Sobre tocar en los instrumentos musicales. Me llevo una gran satisfacción, he aprendido muchas cosas de ti, mi hermano, y agradecido también con la gobernación del Magdalena que se seleccionó para este bonito proyecto y que sigan muchos proyectos para las personas con discapacidad acá del municipio de San Sebastián, mi hermano. Bendiciones. Un aplauso para Keiner.